Donc, a Lḥaǧ, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tɛacurt-agi, l'origine-ines, ma tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tesfehmeḍ, amek akk i tebda, amek i tt-xeddmen. Alors, taɛacurt, nniɣ-ak-id, texisti aṭas n leqrun-agi. L'origine-ines tusa-d asmi iɛac Sidna Musa, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Kan akka i k-tt-id-sfehmeɣ cerɛen. Musa, c'est Moïse, Mmi-s ɛemmi-agi, ahat, point de vue tradition, yessen-itt xir. Walakin nniḍen. Yezmer ad tt-id-yessefhem. Nekki cerɛen ad k-tt-id-sfehmeɣ. Taɛacurt, llan ttuẓumen-tt, llan ttfeḍḍilen-tt wudayen. Lyahud ttfeḍḍilen ass-agi taɛacurt, tefḍil kbir. Asmi d-yewweḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, isteqsa-iten-id, d acu akka? Nnan-as, ass-agi taɛacurt, Ṛebbi sebḥanu i yemneɛ Musa min lɣarq. Asmi akken yefteḥ abrid i lebḥer. Yesrewel-d lqum-is. Voilà, ɛeddan i lebḥer, yefteḥ-as lebḥer. نجا موسى من الغرق وأغرق آل فرعون، ما عدا فرعون yuɣal. Dɣa yenna-yas, ihi, yenna-yas, nekki, aseggas-a, yesteqsa, yenna-yas, acḥal ttuẓumen? Nnan-as, yiwen wass. Yenna-yas, bon, nekki aseggas-a atan uẓameɣ yiwen wass, ma ddreɣ qabel, ad uẓumeɣ التاسع والعاشر, bac ad yefreq gar-as akked Lyahud, yeɛni بين المسلمين واليهود. Teqqim akkenni, yeɛni wid, ṣḥab ssunna, ahl ssalaf, ttuẓumen التاسع والعاشر إلى يومنا هذا. D'ailleurs, aṭas i yettuẓumen tura, tuɣal c'est une mode akk, tuɣal d la mode, xas, yeɛni aṭas i tt-yettabaɛen. Zzyada, comme d début n l'année lhijri, zzakat ssufuɣen-tt ma bayn awel Muḥerrem akked tɛacurt-agi. Leɛbad, généralement, ttliyin taɛacurt-agi, lɛucur. Wid i s-iqqaren d lɛucur, yeɛni mi ara ttɛecciren aynat-nsen, ssufuɣen zzakat-nsen i yimeɣban. Voilà. Maɛlic, zemren zzakat-agi ad tt-ssuffɣen mbeɛd? Zzakat fi lḥaqiqa ur tetteffeɣ ara kan i tɛacurt. Ilaq ad teffeɣ كل ما يصل الحول. Mi ara d-zzin useggas f iṣurdiyen-ik, ilaq ad ten-tessufɣeḍ. Yezzi-d i le mois d'août ad tessufɣeḍ, yezzi-d i Muḥerrem ad tessufɣeḍ, yezzi-d melmi k-yehwa. Zi Lḥasen, d acu ara d-tiniḍ ɣef wayen-agi? Ma yehda Rebbi tura, mmi-s ɛemmi-agi, ad aɣ-d-ifek d acu i yezmer ad yessufeɣ yiwen deg idrimen, neɣ i cci-ines, neɣ i lmaliya-ines deg useggas-agi-nni. Ma ad aɣ-d-ifek un pourcentage, neɣ aqerruy n lmal, neɣ nnefṣ n yiger, neɣ ad iṣeddeq lqecc yesɛa, neɣ kra. Netta yessen, yeɣra Leqran, yeɣra xir-iw, xas ɣriɣ ciṭuḥ nekki, ma yif-iyi s waṭas, ad nuɣal arma d ɣur-s, ad aɣ-d-tessefhem. Acḥal ara yezekki? Zzakat tura, fi lḥaqiqa, lanṣiba yefka-ten-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, itebbet-iten-id, acḥal ara tettakeḍ i kul ḥaǧa, itebbet-d diɣen acḥal n nniṣab n kul ḥaǧa, swa n ddheb, neɣ n yedrimen, neɣ lmal, neɣ, itebbet-d diɣen ɣef leḥwayeǧ i f ara tefkeḍ. Alors, ad awen-d-iniɣ kan idrimen, bac akken, idrimen, aseggas-agi, nniṣab huwa 46 melyun u 750. Ma tesɛiḍ 46 melyun u 750, ilaq ad tessufɣeḍ zzakat. Acḥal nniṣab zzakat? Nniṣab. D acu ilaq ad d-yezzi fell-asen useggas-a? Ad tessufɣeḍ 2,5%. 2,5%. Yeɛni chaque melyun ad tefkeḍ 25000 fell-as. Tanemmirt, tanemmirt.